Ajourner le temps perdu de Jacques Prévert. أتديني نيس تقبايليت من بعد أزد نعاود في طروميت. يروح هذا يكشم غا اللوزين وخدام مسكين دغا يحبس دين ولي كان ثورة أكا غيد المحنة ثفغ الشتوى ثفسوت السنطق يطيج بحريثيلين يجوج يليلين يمرن تزيزوا ثوران كيني إلا قياد صورا غاجورني ستروميث. Le temps perdu. Devant la porte de l'usine, le travailleur soudain s'arrête. Le beau temps l'a tiré par la veste, et comme il se retourne et regarde le soleil, tout rouge, tout rond, souriant dans son ciel de plomb, il cligne de l'œil familièrement. Dis donc, camarade soleil, tu ne trouves pas que c'est plutôt con de donner une journée pareille à un patron